of faith, your servants, oh God. My God and my King, we pray, my Father. They are spirit and they are life. My God, we pray that you may speak words that will cause the body to live. Ukuba ukhuluma amazwi azokwenza ukuthi umzimba uphile. Ukuba ukhuluma amazwi azokwenza ukuthi umzimba uphile. Ukhuluma amazwi azokwenza ukuthi umzimba uphile. Siyathandaza yenza ukuba ukuphila phakade kube kuwo umzimba. Uthi uJesu uma ningayisidli ningayidli inyama yami ningaliphuzi igazi lami akukho ukuphila kwami kini. uNkulunkulu wethu ongcwele siyathandaza ukuba ukuphila kwakho kube kuwo umzimba. Ukuphila kwakho kube kuwo umzimba. Oh God, revive the body by your spirit. Revive the body, uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyathandaza uNkulunkulu wethu ongcwele, the houses of faith. My God, my King, we pray for the move of the Spirit within the houses of faith, the genuine, authentic move of the Spirit, not just the move that is coming from our religious understanding, but oh God, but the move evuswa umoya wakho, umoya weqiniso. Siyathandaza upon each and every house of faith upon the south coast, oh God. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. My God, we pray that the move of the Spirit may become a reality of every house of faith. That the move of the Spirit may become a reality of every house of faith. That a move of the Spirit may become a reality of every house of faith. In the name of Jesus. Siyakwethemba uNkulunkulu wethu ongcwele. Revive us once again. In the name of our Lord and our Savior. Be lifted up high. In Jesus' name, amen. Akhona amandla aphilisayo sakufika amandla akhululayo sakuthwala amandla usakhona umdala wasensuku siswa kunyakaza amandla uJehova ukhona la akhona amandla lapha-ke usafikile usimakade uyaselapha sonke isifo sakufika amandla lapha-ke ayakhulula qanisana sibopho lalana kula ndawo kuthwala amandla usakhona Jehova igama lakhe lalela siswa nje kanyakaza amandla uJehova ukhona la akhona amandla lapha-ke usimakade ukhona uyaselapha zonke izifo sakufika amandla lapha-ke ayakhulula qabulana sibopho lalana kula ndawo kuthwala amandla usakhona Jehova igama lakhe hayi ngiyazwakala kunyakaza amandla uJehova ukhona siyahlonipha Zulu kunyakaza amandla ikhona
inkosi yasezulwini ukhona usimakade kule ndawo kuyaswakala kunyakaza amandla uJehova Jehova ukhona esanamaya yela mosaya kunyakaza amandla ufahla njengamanzi amaningi usimakade ukhona ikhona inkosi yasesalema kule ndawo kunyakaza amandla esanaya uJehova Jehova ukhona sizoletha kuye ngoba kahluleki kunyakaza amandla uJehova Jehova ukhona yena moya yena ma kunyakaza amandla uJehova ukhona usimakade ukhona gibela amafutha ngenqola usimakade ukhona ayakahluleki wenza kungenzeki kubantu akahluleki kunyakaza amandla ngendawo esanamaya ilamosena ikhana moshakata uliyekhena moshanayo gama lakhe nguJehova Sabaothi kunyakaza amandla sanamaya yanamosana uliyekhena moshanayo gama lakhe nguBhalperasi kunyakaza amandla ngendawo kunyakaza amandla ngendawo usimakade ukhona usimakade ukhona uyaphula imigoqo yethusi usimakade ukhona uhamba phambi kwethu usimakade ukhona uyasifahlela usimakade ukhona kule ndawo uyanqamula uyabhidliza wakhanga busha ukhona kule ndawo usimakade ukhona la Jehova ukhona wenza kungenzeki kwenzeke wenza kungenzeki wenza kungenzeki osanamaya yanamosana uyakwenza kungenzeki uyakwenza kungenzeki phendula imikhuleko yaminyaka uyakwenza kungeke sanamaya enamosanayo uyakwenza kungenzeki wenza kungenzeki akuhlula dokotela usimakade uyakwenza samaya uyakwenza kungenzeki ekuseni uhambe vula iminyango yavaliwe uyakwenza kungenzeki kusanamaya enamosana usanaya inamosakataya enamosikataya limosana wenza kungenzeki ugcwala amandla okwenza kule ndawo wenza esanamaya enamosana wenza kungenzeki akhona amandla okwenza agijima nasemakhaya ethu uyakwenza kungenzeki sanamaya uyasifahlela wenza kungenzeki
wenze siyamukela ngokukho wenza kungenzeki we wenza kungenzeki wenza kungenzeki kungenzeki kubantu yebo amanzophila solimi uyakwazi kungenzeki uyakwazi kungenzeki uyakwazi kungenzeki kubantu yebo wenza kungenzeki uyakwenza sithamathele mina kibe ifa lakho mina kho phile sangiyophilela yindumi iso sithamathele mina kibe ifa lakho mina kho phile sangiyophilela yindumi ngiyophila nindumiso ngiyozinikela sangiyophilela yindumi sangiyophilela yindumi ayophakamisa abanye ngifika ngiphakamisa wena Jehova sangiyophilela yindumi ngiyophilela yindumi ongakhamba esigodini sethunzile obufo ophakama ngendumisa sangiyophilela yindumiso mina ophilela bakhona abanye uNkulunkulu kodwa ngiyophakamisa lakho igama kithi kuwe wathi Nkosi kuwe wathi ophilayo ngiyophila nindumiso ngiyophila nindumiso mina sangiyophilela yindumiso sangiyophilela yindumiso ngiyophilela yindumiso mina sangiyophilela yindumiso ngibisiwe kwecebo kahluganiselwe uThixo ngingumnasiri kaThixo ngibisiwe kwecebo kahluganiselwa uThixo ngingumnasiri kaThixo ngingumnasiri Umnasiri
me so. Mina sangiphile philala into me so. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah bangcwele. Ngiyabingelela egameni lika Jesu. Bazalwane ngumntana kaNkulunkulu ngisindisiwe mama Mashaba nobaba Mashaba sanibonana egameni lika Jesu. Bonke abafundisi bakhona lana siyabingelela egameni lika Jesu. Amen. Lesi isikhathi bazalwane sokuthi umuntu azahlukanise. Lesi isikhathi sokuthi umuntu aphilele inkosi. Alibongwe igama lenkosi. Ivangeli esalamukelayo liyasikhethisa bazalwane. Siyakhetha ukuthi sihamba namufu uNkulunkulu. Alibongwe igama lenkosi. Kusukela ke ngosuku lwePentecost uJesu wathi kubo-ke ningahambi eJerusalem ningagcwaliswanga ngamandla kaMoya oNgcwele. Alibongwe igama lenkosi. Oh hallelujah. Ningahambi eJerusalem ningagcwaliswanga ngamandla kaMoya oNgcwele. Ingathi wayazi uJesu ukuthi bazohamba bahambe bahlangane nentombazana ezomemeza ithi laba izinceku zikaNkulunkulu ophezulu konke. Laba izinceku zikaNkulunkulu ophezulu konke bahamba bamemezela indaba yensindiso. Bayibuka oPawulo bathi into ayishoyo icorrect kodwa isource yakhona iwrong. Ialtar babuya kulo liwrong. Ingakho umzalwane nomzalwane kufanele amamukele uMoya oNgcwele ukuze akwazi ukwahlukanisa noma esetshelwe izinto afuna ukuzizwa ezibuya kwi-altar elingasilona likaNkulunkulu. Oh hallelujah. Ngosuku lwePentecost kwavela ezulwini inhlangano kwaphathe yokuvukuza komoya namandla yagcwalisa indlu yonke. Kwasekubonakala izilimi ezahlukeneyo kungathi zomlilo sahlala phezu kwalowo nalowo obekhona lapho. Pentecost kwavela ezulwini inhlangano kwaphathe yokuvukuza komoya namandla yagcwalisa indlu yonke. Kwasekubonakala izilimi ezahlukeneyo kungathi zomlilo sahlala phezu kwalowo nalowo obekhona lapho. Basagcwala bonke uMoya oNgcwele baqala ukukhuluma ngezinye izilimi njengalokho uMoya wabaphumisela. Shanamaya basagcwala bonke uMoya oNgcwele baqala ukukhuluma ngezinye izilimi njengalokho uMoya wabaphumisela.
abaphukuphindisela basaba khona bonke umoya ongcwele baqala ukukhuluma ngesinye isilimi ngalokhu umoya abaphukuphindisela abangagcwala nje abanemali kuphela abangagcwala nje abaziwayo basabagcwala bonke umoya ongcwele baqala ukukhuluma ngesinye isilimi ngalokho umoya abaphukuphindisela ngalokho umoya ongcwele ngalokho umoya ongcwele abapha umoya ongcwele abaphukuphindisela ngalokho umoya ongcwele bahlabelela ngalokho abaphukuphindisela bashumayela ngalokho umoya ongcwele ngalokho umoya ongcwele abaphukuphindisela bahlabelela ngalokho umoya abaphukuphindise abaprofethayo baprofetha inhliziyo kaNkulunkulu ngalokho abaphukuphindisela abashumayelayo bathi phendukani uJesu uyabuya ngalokho umoya abaphukuphindisela sikhwalise usipho ukuphimise nathi size kuwe Baba sikhwalise moya ongcwele usipho ukuphimisa lawa mandla owathembisa ibandla laqala sikhwalise moya usipha nathi moya sipha nathi moya sikhwalise moya usipho mawuza ukuthi iphimba usalizwa uthi sikhwalise moya usipho ukuphimise mawuza ukuthi indumisi siyi-entertainment uthi sikhwalise moya usipha nathi ukuphimisela uzwa usakwazi ukukhuluma ngezilimi sikhwalise moya usipha nathi ukuphimisela sizonxusa nathi emoya ongcwele sikhwalise moya usipha nathi ukuphimisela sikhusela nabadala bethu sikhwalise moya usipha nathi ukuphimisela sikhwalise moya ongcwele sikhwalise nathi moya usipho ukuphimisela ithi iBhayibheli uMoses wabuya entabeni
esekhazimula naye ngoba ukwazi ukuhlala naye bese ungasakhazimuli. Nathi siyadinga ukuhlala naye siloku sinxusa sigcwalise usipho ukuphimisa sikhuluma intando yakho sigcwalise moya usipho Ukuphindisela. siyanxusa yamoya sigcwalise moya Moya. usipho Ukuphindisela. oh hallelujah oh hallelujah sigcwalise moya siphenathi uphimisela sigcwalise moya usipho uphimisa. Icela simeke inyawo bathandekayo siyacela ukubingelela 5 minutes yonke babo bishop siyathoba baba siyabingelela babefundisi bonke abakhona baba nomama usisinebobhuti siyabonga kakhulu bathandekayo support lokwenza inkonzo beyimpumelelo ngemnike lonke nisenzela yona sibonga kakhulu Halfway Toyota osupportile siyabonga Silax ngesound cela sibhala amehlo samkele sibusiso umusa wenkosi uJesu Kristu uthando lukaNkulunkulu Baba noKristu umnikazi makuhlale phakathi wethu azabuthi elande balela kathina sonke sithi amen.